the Elder Gods. They ruled in ancient history. Now they will return using hard music as their weapon. No style will be neglected. Showtech. Live. Live. Tere, et trollime edasi, ta on vana siin. Siia maani on surnud siin. Siiga niimoodi. Me vaadake koos. Oi, ole nii minu inferno. Arvad, keegi ei saa siin ettevõtta. No jah siis. Kui ei saa, siis ei saa. Seda kutsuda. Millal see oli? Tangi. Nii, võtme selle asema, et see võtme see tank. Oh, räägid ka veel. Oh, kuule. Ma tulen seda sinna.
muidugi ei pasi, kukku maha. Oi, nii poole. See munadesse jaalele. Oota korra, ära tee midagi. Joo, kumpu. Oota, ai nii. Mida aminatsiooni? Tere! Oh, miks mu naise kõndimismood on teha? Ah. Okei, okay, ma tahan ka peale. Oi, sa saab minigunni ka lasta. Mul on raske, asja ehkast. Kuule, ma tahan peale. Ma pean tõesti oma hüdra välja võtma. Ta teeles ära. Oi, liivis, aga või lõpuks oota. Ma tulen sinu järgi tagasi. Trollime seda teisti ka, või? Ja piit, jah. Okei, okay, ma pahan pausile siit.